ding ih, hinah nitin te ni 30 sung thlacamnak thawn Bible siar ih caan lak ding a um ih, hinah kan siaherhmi thlarau hlo pakhat ih hmin ngannak ding a um ih, himi te hi hnahkhat cio kan lak ding ih, Bible ah kan cep ding ih, zingtin te, nitin te Bible siar phah in cuih thlarau hlo hrangah thla kan cam ding ih, Pathian ih Thlarau Thianghlim bomnak lamhruainak kan dil tlang ding, thlarau hlo kan kai ding, tuikum sung hrimhrim ah minung pakhat cio in thlarau hlo pakhat ciar Pathian hnenah hruaisuah kan tum ding timi kha thlacamnak ih kan hlanmi si vekin, cumi cu tuni ah launching day kan ti ih thlacamnak thawn Pathian ih hlan ni a si ding ih, cumi program hmang tlang ding kan si ih Bible study si hran lo ih, tawi zawng tein himi thu kha run sim awknak le thazaang pek awknak sawn kha a si ding ti kha ka run sim duh. Ih hmaisa kan thinlung tein kan ruah dingah thuk zetin tuini cu kan ṭhencat dingnak, kan thuṭhencahnak kan tuah ding ni a thleng zo. Ni 40 sung thazaang kan pe aw, kan sawm aw rero, zan Zoom khawmnak khalah kan sirhsan bikmi cu himi ni 40 devotion, Who's Your One timi sirhsan ih kan rak tuahmi kha si. Himi hi sirhsan in kan sawm aw, thazaang kan pe aw rero, pakhat tal, thlarau hlo pakhat tal timi te kha kan sawm aw ringring ṭheumi si vekin tuini cu a tak rori in thuṭhennak kan tuah ding ni si zo. Zo ha si, hinah hi hmin ngannak ah zo ih hmin si na ngan ding, zo si tuikum sungah Pathian hnenah na hruai dingmi na siaherh duahdomi thlarau hlo timi kha tuini cu kan ṭhencat ding ni le Pathian hnen ih thlacamnak thawi kan hlan awknak ding ni a thleng zo. Zo si na siaherhmi mi pakhat, mi tuah hla kan sak, ka kut lawng in maw Bawipa hnenah ka kai ding kan ti. Tuikum sungah thlarau hlo pakhat tal hruai uh si. Na nun sungah, kan nun sungah, kan san ah, kan dam sungah thlarau hlo pakhat tal, hi nu hi pa cu keimah ruangah a piangthar hi, keimah ruangah Pathian thawn a nai aw ih, keimah ruangah piantharnak a ngah. Aw, hi nu hi pa a piantharnak ding hrangah thla ka rak cam a si. Hi nu hi pa a piantharnak ding hrangah Pathian thu ka rak sim si, rundamnak thu ka rak sim si, Khrih hmuihmel a nun ah ka langter a si, duhdawtnak thawn ka langter a si, kan ti dingmi tuini ah kan ṭhencat ding ni le kan nun kan hlan awknak ding ni a thleng zo. Hmaisa Jonah thuanthu kan rak zoh hnik kei uh. Jonah Pathian in a ko kan thei, tawi zawng kan zoh si le. Pathian in a ko ih Pathian kawhnak aw Jonah hnenah thleng tikah Nineveh khua va feh aw, an sual zia ka thei zo si, thu va sim aw, an lungsir hai seh aw ti. Asinain Jonah cun Pathian ṭongkam ngai loin, Pathian thupek ngai loin, Pathian kawhnak aw tla ngai loin, ziang siar loin, ziangtin a ti tile, Pathian thawn a hlatnak hmun ah ka feh sawn ding a ti. Pathian thawn a hlatnak hmun ah ka feh sawn ding a ti ih, Pathian kawhnak aw ngai loin, Nineveh lam pan loin, Tarsis khua lam pan in a rak feh sawn. Lawng a to ih, cunah a buai, an buai kan theih vekin. A buainak hmun ihsin ngapi pum sung a thleng, ngapi pum sung a harsa mangbang in ni thum sung, ni thum le zan thum sung a um ih, cu ni thum le zan thum sung ngapi pum sung ih a um lai ah cu lungkuai sual sin in Pathian hnenah thla cam, Bawipa, na kawhnak aw ngai loin ka rak um. Aw, na duhnak thlun loin keimah ih duhnak sawn ka rak feh ih, keimah ih duhnak sawn in khua ka ruat, khua ka rak khang ih, aw, tawk thlang seh Bawipa, ka duhnak ka vekin ka feh nawn lo ding, nangmah ih duhnak sawn ka thlun thlang ding. Pathian hnenah lungkuai sual sin in thla cam tikah Pathian in thlacamnak a aw sansak ih ngapi pum sung ihsin luatnak a pek sal. Mangbangza so ko, tuni tiang scientist pawl khal in an thei thei lo, an ṭuat rero, a cang thei lo, thil a cang thei lo mi si. Ngapi pum sung ih ummi kan pumpi sungah hi acid a um cu ti, rawl kha rial thei dingin, ṭoih thei, ter thei dingin, zamter thei dingin, saruh kan eimi man khi zamter ṭheh theitu acid dat a um cu kan pumpi sungah, ngapi pum sung khalah a um. Cumi rori ziangti so pacang pa pakhat a nun sal thei ding ti ngaihnak a um lo, a sin si thei lo an ti. Sihmansehla Billy Graham an rak sut dah ih TV interview hmun khat ah Jonah kha ngapi pum sungah ni thum le zan thum sung a um ih a luat sal himdam tein timi cu thil a cang thei pei maw? Bible ih a simmi hi a dik ngaingai pei maw? Tiin thu an rak sut tikah Billy Graham in a let dan te ka duh tuk. Ziangtin a ti tile, ngapi in Jonah a dolh ti si loin, Bible sungah hin Jonah in ngapi a dolh tiin ngan khal sehla, Bible a si ruangah ka zum thotho ding a ti. Amen. A mak so ko ti, Bible a si phot cun ka zum thotho ding a ti. Mangbangza si, Jonah ziangti so ngapi pum sung ni thum le zan thum sung um tahratin a luat sal thei, him le dam tein a um sal thei timi tuni tiangah scientist pawl khal in an proof thei lomi si. Mangbangza ngai a si. Lungkuai sual sirin, Bawipa, tawk thlang seh. Aw, ka sir tuk, a poi tuk aw, ka duhnak vekin ke ka rak kar, ka duhmi tuah dingin ka rak tum. Sinain, tucu na duhmi lawng ka tuah thlang ding ti Pathian a lungkuai sual sirin thla cam tikah mangbangza in Pathian amai nunnak khal a run ih a himdam sal ih a veihnihnak Jonah hnenah Pathian kawhnak aw thleng tikah vei hnihnak cu el thei nawn lo. Tuni ah u le nau le nu, nan hnen ih Pathian kawhnak aw thlengmi hi a vei ziatnak ha si thlang. Vei khatnak maw, vei hnihnak tla si thei maw, tuni ah u le nau le nu, Pathian ih duhdawtnak a theitu na si ka si ahcun, Pathian duhdawtnak kan theih le ve tein Bawipa ih kawhmi kan si, Bawipa ih hrilmi kan si, Bawipa ih thlahmi kan si. Tuni tiangah Jonah vekin mai duhnak ah ke kan rak kar sual maw? Jonah bangin lungkuai sual sin Pathian hnenah pan uhsi, kir sal uhsi. Tuni hi Pathian ih second chance, a vei hnihnak a lo kawhnak tla si thei. Na thinlung duhnak, nangmai tumtahmi, nangmai ruahnak ah na thinlung lo luah khat thluh hlah seh. Tuni si thawn, Bawipa, tawk thlang seh. Nangmai duhnak lawng ka tuah thlang ding. Nangmai kawhnak aw lawng hi ka ngai poimawh thlang ding. Leilung tlun ih tisa dan ih ka ṭulmi, ka sammi tampi ko, ka innsang khal in kan ṭul kan sammi tampi ko. Sihmanhsehlaw hi pawl hmuahhmuah hnakin Bawipa, nangmai duhmi, nangmai ṭulmi, nangmai remruah khuakhanmi, nangmai tuahter ih duhmi himi lawng hi thupi bik ah ka ret thlang ding tin tuni ah kan thinlung ṭhencat in Bawipa hnenah thlacam tlang uhsi, kan nun hlan tlang uhsi. Cutin Jonah cu a sul a sir ih Pathian a nun hlan tikah Pathian in a rundam sal ih ngapi pum sung ihsin himdam tein a suah sal ih Nineveh khua a va feh ih thu a va sim tikah, maw, nan sual sir uh, asilole ni 40 sungah Pathian in, tuihnu ni 40 ah Pathian in nan khua le ram a siatsuah ding timi te lawng a sim ih cumi men in Nineveh khuami pawl cu an uktu bawi ihsi thokin nauta bik tiang, ramsa tiangin ti le rawl, ti lo rawl loin lungkuai sual sir in thla an cam tikah Pathian ih rundamnak an hnenah a thleng tikah kan hmu thei si. Tuni ah zo si na sermi mi pakhat kan ṭhencatnak ding ni a thleng zo. Na fanu maw, na fapa maw, na unau maw, na sungkhat maw, na rualpi maw, na nupi maw, na pasal maw tla si thei. Aw, hi nu hi pa hi Pathian a thei hrih lo, a thih le cu hell ram ah a thleng ding. Mi tuah kan chairman Pu Ling in a sim. Coronavirus ruangah mi an thi rero, a thimi lakah rundamnak a thei hrih lo tampi an um ding. Hell ram ah an tla liam rero, an thi rero, an nunnak cem rero. Zo si Jonah mi pakhat. Jonah pakhat hmangin Pathian a ko ih, Jonah pakhat kha mi pakhat a simi Jonah kha Pathian in a ko, Pathian kawhnak aw a sang lo ih Pathian lamzin in a pial. Asinain Pathian hnenah a kir sal, cutikah Pathian in mangbangza in a hmang sal. Mangbangza so kho ti, nauhak lawng hman Nineveh kha, nauhak keh le vorh thei lomi, nauhak aa kan timi khi, khimi lawng hman 120,000 umnak si, upa thawn cu mipum ziangzat lai sin si ding. Cumi rori Jonah mi pakhat hmangin Pathian a rundam a si. Jonah mi pakhat hmangin an sual sirnak a thlengter a si. Rundamnak a thlengter a si. Nineveh khua. Nangmah, nangteh, nangmah pakhat hmangin tuni ah Pathian kawhnak aw na thei. Na theihnak veiziat si thlang. Tuihlan ah teh Pathian kawhnak aw veiziat si na rak hrial ih lamzin na rak pial. Tuni ah Bawipa hnenah kir sal aw. Na tlannak hmun ihsin kir sal aw. Bawipa, tuni si thokin nangmah lawng ka lo rian thlang ding. Tuni si thokin thlarau hlo pakhat tal tuikum sungah nan hnen ih hruai suah ka tum ding a si. Tin Bawipa hnenah kan nun hlan uhsi, thlacam uhsi. Zo si Khrih hnenah na hruai ding. Tuni hi kan ṭhencannak ding ni a si zo. Zo ih hmin si na thinlung ah ra lang. Zo si na sermi. Bawipa hnenah thlacamnak thawn caan kan lak ding a thleng a cu zo. Zo hrangah thla na cam. Zo si na sermi mi pakhat. Tuni ah kan zaten vancung ram timi tla a um taktak. Cuvek ṭhiamṭhiam in hell ram timi tla a um taktak. Zo si na sermi mi pakhat. Thlarau hlo Jesuh a thei lo si le, rundamtu Jesuh Khrih a thei lo si le, rundamnak zumnak thawngin cu rundamnak a co lo si le cu hell ram ah a tla dingmi si. Hell ram a um taktakmi si. Tuni ah Bible kan siar sawn, Bible siar sawn kan zaten kan siar tlang ding ih kan nunnak ah thungai thlakin kan ruat tlang kei uh. Kan zaten kan umnak hmun ihsin kan ding cio pei, Jesuh hmin in ka lo sawm duh. Hruaitu dinhmun ah keimah in ka run siar ding ih, cuihsin mipi in, mipi dinhmun ah kan siar ding ih, himi kan siar tikah vanram a um taktak vekin hell ram a um taktak. Curuangah kan thih le vanram kan kai ding ti lawngin tawk lo ih, zo si thlarau hlo timi kha kan thinlung ah ruat uhsi. Milianpa le Lazarus. Luk bung 16 cang 19 in thumkhatnak ta si ding. Voikhat ah milian zet pakhat a um ih hnipuan mankhung bikin a thuam aw ih nitin rawl thawthaw ei in nuam zetin a nung. Lazarus an timi mifarah zet pakhat a um ve ih a pumpuluk in hma a khat ṭheh. Milian pa cu a thi ve ih an phum. Cule hell sungah a tla ih har zetin a tuar. Cuphah in tlunlam a hun zoh ih lamhla zet ah Abraham le a kiang ih Lazarus kha a hun hmu. Cule a au ih, "Ka pa Abraham, i zaangfah hram aw. Lazarus kha fial awla a kutzung kha tidai ah hnim sehla ka lei daiter dingah ti i run forh seh. Ziangahtile hi meisa sungah ka tuar a har tuk a si," tiah a ti. Cuih tlunah kan karlak ah khuahrum tluan thukpi a um ih curuangah hitawk ihsin na hnenah rat a duhmi zohman an ra thei lo ih na umnak ihsin kan umnak khalah hin rat duhtu an um khale an ra thei lo a si, a ti. Abraham cun, "Na unau pawl ralrinnak petu dingah Moses le profet pawl an um a si. An simmi kha rak ngai hai seh," a ti. Milian pa cun, "Ka pa Abraham, cuti lawng cun a tawk lo. Mi pakhat thihnak ihsin a tho ih an hnen a thlen ahcun an nunsualnak cu an ṭhin ding," tiah a ti. Sikhalsehla Abraham cun, "Moses le profet pawl ih thu an ngai duh lo a si ahcun mi pakhat thihnak ihsin tho hmansehla an lungduh cuang lo ding," tiah Jesuh in a sim. Kan zaten thlacamnak kan nei kei uh. Tuni ah kan zaten himi launching kan tuah tikah Who's Your One, zo si tuikum sungah thlarau hlo pakhat tel Pathian in kan hruai ding timi launching kan tuah kan ti vekin kan nunnak timlam aw uhsi. Tuni ah Thuthang ṭha kan ngai dingmi hrangah kan thinlung sangka ong in Bawipa Thlarau Thianghlim tuni ah thu in sim aw, nangmah in zirh aw. Ka duhmi si lo, ka ruahmi si lo, keimah duhnak vek si lo, nangmah Thlarau Thianghlim duhnak vek cikcin lam in hruai aw. Tuni si thawkin Thlarau Thianghlim lam hruainak thawngin hi thlarau hlo kaihnak ding hrangah kan nun hi i hmang aw, ziang vek te ka si le, ziang vek dinhmun ka si le, i hmang aw, ziangtin hna ka ṭuan, ziangtin ke ka kar ding timi tuni ah hi na Thuthang ṭha sermon kan ngainak thawngin nang in thu in sim hram aw tiah Bawipa hnenah kan zate kan thinlung sangka ong in Thlarau Thianghlim sawm in thla kan cam tlang kei uh. Hallelujah, duhdawttu cungnungbik ka Pa, ka Pathian, kan nunnak, kan thinlung, kan taksa, kan ziangtinkim, kan dikcang na kut sungah kan lo hlan si ka Pa, ka Pathian. Aw ka Pa Pathian, tuni ah ka Pa, vei tampi ka Pa Pathian. Aw, nangmah duhnak thlun lo, nangmah kawhnak aw ngai lo in ka Pa Pathian, kanmah duhnak sawn le ka Pa Pathian. Kanmah thinlung duhnak, kanmah thinlung ih ruah khuakhannak men ka Pa, kanmah tisa duhhirnak lamzin thlun in ka Pa, kanmah te khua kan khang, kanmah te lamzin kan si le ka Pa, kanmah in a dik a si ti kan ruahmi cu ka Pa Pathian thlun tahratin ke kan kar ih ka Pa Pathian lamzin kan pial kan sual zo si. Jonah bangin lamzin kan pial sual zo si ka Pa Pathian, na hnenah kan kir sal. Tuni ah ka Pa Pathian, na hnenah thlacamnak thawn nun hlan in a kirtu kan zate nunnak ka Pa Pa thianghlim mi thawinak rimhmui thaw bangin nangmah a thar in in cohlan sak hram aw ka Pa Pathian. Tuni ah ka Pa Pathian na thu kan ngai lai dingmi, kan theih lai dingmi tla ka Pa Pathian. Aw Thlarau Thianghlim in ka Pa kan zate thinlung sungah hna rak ṭuan awla ka Pa Pathian. Aw ka Pa Pathian kan ruh le kan thlik le kan thinlung ka Pa, kan ruah khuaruah khan kan khuaruahnak sung tiang ka Pa Pathian in hliakhlai ṭhen ka Pa Pathian, in sawh ṭheu la ka Pa Pathian. Cun na thu in thu in sim aw tuni ah ke kan kar dan ding le kan nuntu khuasak dan ding ka Pa Pathian, thlarau hlo ziangtin kan kai ding aw, thlarau hlo hrang i duhdawtnak le lainatnak le siaherhnak thinlung tla tuni ah a takin in pek hram aw tuni ah ka Pa Pathian. Aw ra suak khawmtu seh, online a ngaitu siseh, aw tuikum sung hrimhrim ah thlarau hlo pakhat tal na hnen i a hruaitu kan sinak ding hrangah aw tuni ah Thlarau Thianghlim in thuam khat hram aw. Sunlawinak le ropitnak hmuahhmuah nangmai ta si, nangman co thluh aw. Jesuh hmin in thla kan cam si Pa Pathian. Amen.